Clear kaya bai. Hello, lamsogo norokno ani LB o. Onek dini pore live time rok manya bagwi norok bai tini kok thaisa thainwi salainani bagwi live o phaimani. Norok bai vlog ni bisingtwi bo kwrwnglai meng tongkha kaham khe, hwnkhe live to khaijakya no khaijakya onek din. Hwnkhe tini norok bai kisa kok rok salainani hinwi live o kisa sa phaimani. Bisi time to tongwi manglak, tangwi hwnkhe ani study rok khlainani tongo, ekdom graphics rok khaina nango kwbangma. Aboni bagwi kisa sa jora norok bai kok salainani ta. Hwnkhe je live o tongnai rok, nai tongnai rok comment khaidi, sorry, chat khaibaidi. Kaham de tong dara? Kaham no mwnai, taksa jora twi. Kaki lasa biyango. Kaki oro no ani logi o no. Tei sabo sabo live o tong chat khaibaidi. Norok bai kok salaina hinwi phaimani onek dini pore. Tei je like riya khorok kisa like ridi. Je live o tongnai rok ta. Siniya da ano, sinio, sinio. Tam siniya wngnai. Nwng Smita no ble, o goi phang kwcham niya diba? Sinio tam siniya wngnai. Nong bagwi vlog rok siri maliya continue weekly o ekta rok. Omo hai rok sing tong sio. Time si maliya vlog khainani. Sabo sabo LB tong. Comment, chat khaibaidi. Norok bai kok salaini phaima ba. Hello, bro Liton. Nono bo. Oi dara sadi mwnai, Boyar Debbarma sadi mwnai. Tamo mui rok song lai kha ba? Mui hwnkha hwnkhe alok bai tomato chakini rok song khna chini oro. Sabo sabo live o tong chat khaibaidi. Norok bai kok thaya thaya salainani phaimani. Norok bai omo hai khe kok salai bo balok kha, malai bo balok kha. Khe ba ani channel kisa promote khai ridi. Ninja is Life. Promotion bolte eko Ninja is Life hinwi tong kaisa. Bini channel norok kisa subscribe khai ribaidi. Bini subscribe rok kisa kom khuna. Khe norok thangwi bono bo support khlai da, ano support khaima hai. Ninja is Life. Tam khai tong, eko haino tongo, takno tuition ni bara o sok pai drop. Hwnkhe sok pai eko yakung yak rok suyo khai, norok bai kisa thaya thani kok salainani phaimani. Jora to ekdom kesep no, hai phano norok bai kok rok bo salai balok sukha hwnkhe ba, gamoni bagwi tini kisa norok bai kok rok salainani hwnwi live o phaimani ta, 1K khai rwgadi dara. Ang to bai khe 1K khairi manai, eko ang je ani subscriber rokno sanai, Ninja is Life mwnaino norok subscribe khlai di, bini 1K kaya khuna, hwnkhe bono 1K rok kari lai di ta. Nini para boro dara, ani para hwnkha hwnkhe Khowai, Kolanpur ta. It's chikon. Waisa swk Khowai malai nai dara. Okay, ta malai tongnai ba jora tongkhe malai nai. Smita Debbarma kaki khe boroni. Nwng ano bahai kaka kwlaisa. Nwng ano kaka kwlai kok ya ble. Bo hwnkhe yang Khowai ni no ble, chini yang Khowai ni no. Ninja is Life tamoni khe Ninja. Mairok da chabai kha, sabai gra di. Norok le ang to mairok chaya kho. Norok le mairok da chabai khe kebo. Ta mui rok bai chabai khe kisa sabai khe di. Dara ako. Norok le baksa ekdom tam hinai ani vlog rok no nasingmang si dwkjak tongbai khena. Tam vlog rok khaliya rok hinui. Ani time rok kwrwi tangwi hwnkha hwnkhe tabuk agini hai ang continue vlog rok khai manglakha. Norok bo saimano, tak to ang study onek tam hinai higher, mane higher education ni bagwi tak to ang por pornani phaijak bwla. Hwnkhe onek kosto tongo, plus time rok bo kom onek. Khe study o mango focus ma rio ta. Amoni bagwi aswk time rok maliya berainani wngkha nani agini hai. Amoni bagwi kisa vlog rok phaina lenai norok naising naisingwi ani vlog rok nailaijadi ta. BGMI da thung dara, dara tam saka hwnkhe rok hinwi ang game rok thwngnani time se kwrwi. Ani rok game se kwrwi ani mobile o. Agi to thwngo, agi to time rok tong bwla, tak to time kwrwi bagwi ang game rok se delete khaima paibai sio. Mobile nai se time kwrwi hima hai. Haino amoni bagwi game rok thwngna khe toni hachal kok si. Chakha dara mushroom si tai a mui pa mui kothok bwlasa. It's chikon mwnaini mui. Ang le mai chawi si rokoi tongkha. Pa Liton aswk to dida rokoi tongkha bro Liton. College rogo phai da no khana nwng. Naithok le nini tamo black na, oh, vlog nasingjak no ta. Acha, acha, okay, nasing tong di, hambai, nasing tongo bagwi. Jephru time mano aphuru vlog khainai nong bagwi. Chaitoknai, jora kwrwini bisingo phano ta. Tei sabo sabo live o tong, chat khaibai di, norok bai kok sanani phaimani tini yang nek jora kesep ni bisingo. Phainai, phainai. Phaidi khana, phaidi malainai college o. Liton bro, nwng khe to mai se thuna nai tongkha, ang khe tini 1ta rok, 2ta rok baji o thuna thuna hinte no. Onek samung kwbangma. Assignment rok brung brung swijak ya. Chikon kok sai hai khe tongthok kha dara nwng bai. Ao mwnai ang bo norok bai omo hai khe kok rok sanani bagwi no tini live o phaimani jora kesep ni bisingo phano. Ang rok tai bisi tong manglak, tai 10 minutes rok tongnai live o, amoni bisi rok tai tong manglak. Ani samung kwbangma, college ni assignment rok, hwnkhe tei engineering drawing rok khlaijaknai kwbangma. Hwnkhe study rok khaina tongkho hwnkhe, aboni bagwi time rok kwrwi. Ao, hwn saka. Bahai kaham tongbai sakani joto ani YouTube family ni rok. Tini se aswk dini pore. Ao jora rok kwrwi mwnai amoni bagwi ang live rok bo khaimaliya plus vlog rok bo khaimaliya wngsukha ekdom pura tangwi hinwi norokno vlog rimani bagwi onek bwkha khena khena daily no. Bahai khe ani audience rok bagwi kwtal kwtal content tubui wngkonai. Amo mang chinta. Hai phano tai tang khainai ba time rok se kwrwi hwnkhe ba. Pora o to focus ma rinai bile hai de ba. Tam hinai YouTube rok le tini tongo khwna kwrwi phano wng thang mano. Anytime strike khlai phano channel do phung chang thang mano. Abar education hwnkha khe to thwiya chang bagwi nang thango. Hai de ba. Ang jotono sao je student tongnai rok ba wngkho, chini education hwnkha khe thwiya chak chwng nangwi thango je swk chini sago langma tongsak. Aswk jora no nangwi thango, amoni bagwi focus ma rw ta aro. Ko omo hai rok to tini tongo khwna kwrwi ani channel tini tongmani khwna strike rok khlai phano duphung kwmai thangmano. Kunu guarantee kwrwi hai diba. Kamoni bagwi aro bisi focus ma rw ta. Kaham no tongmai sabai gra di norok. Ao, atwi no. Ani kok thik no tongna bole, it's chikon mwnai, ang je samani kok. Mane ani uansukma ta buini uansukma ta bwtwi rok saimaya. Tobo je ani uansukmani hwnkha khe amo hai ta. Khe tei kisa kok je subscribe khlaiwi ani video rok nai tongkha hwnkhe kisa subscribe rok khlai rwgadi. 3K complete khe rwdi, 3K complete khaikha hwnkhe Q&A video tunai. Ang to tak bai 1 year onek wngwi thangkha kolokma somoi vlog khaimani, tak phano Q&A video tuya kho ang. Jephru 3K subscribe kakha hwnkhe ang Q&A video tunani uansugwi tongo amoni bagwi. Norok kisa 3K subscribe khaijak tei kisani bagwi tei bisi nangliya tai, nangkhona tai 84, 86 rok nang khona subscribe hwnkhe no 3K complete khainai kisa nokni friend rokno kisa share rok khai lai gradi kosto khai kisa help khai lai gradi. 3K complete wngya wngwi tongkha ani channel. Tai se ta vlog rok continue rimya khe tep se ani channel down no kwlai tong sio. H chikon kaham de tong sagra di manai H chikon. Biyang rok ni bo wngkha ang le nono sini mai wng tongkha. Liton bro, tamo mai chakha sakha de. Liton bro, live ro tongkho, tamo mai chakha sakha de. Monti vlog, mai rok de chakha, mai chaya kho. Sanja Debbarma. Mai rok chakha de, hi, mai chaya kho. Mai mui rok khe song paijak no, haiphano mai rok chaya kho ta. Dail bai tok twi si bwle, o mui kaham bwla sa. Mui ho de, mui, mui. Liton bro, mui ri phai khe de, mui, mui. Tei sabo live o tong chat khaibai de, tamo mui songkha, tomato bai aluk si, chinaro tini mui horni. Ao do, ni muni khe Liton bro. Kaham no dara ang khe Khowai Bachai bari ni si dara. O, acha, acha, aini da. Ao kaham no tonga nango. Mela phuru nono nukha bwle dara. Sanja. O, ke tam kok rok saya ba nukha hwnkhe, nukha hwnkhe kok sadi. Pura nijini apon dara amo hai kheno uansugwi kok rok sadi. Ang je kunu borok kok sakha hwnkhe ang jesai phano kok sao. Karon tang hwnkhe do norok ani subscriber bwle. Baksa borok no ang sinio, baksa no siniya bwle. Sabani video rok nai tong, wngwi tong ang to saimaya he diba norok je ano nugwi saimano. Hwnkhe ang to norok no siniya bwle. Amo norok nugwi tong hai kok sadi, ang jesai phano kok sao. Ang bui kok sakha hwnkhe ang jesai phano kok sao hai si. Bel bai le biyang thangkha ba kumui. O, nini bai kahaino rokoi mobile rok nai tongo bo. Tei sabo biyang thangbai kha chat khaibai de. Dara swi chwla horna ba masa. Swi amo tamhin sanai chwla le, swi chwla le, chini aro to mangnwi si do. Hwnkhe mangnwi ni bisingo masa to chwng narwknai, chini aro swi chwla masa phano kwrwi. Sema bo chwng swi chwla rikha, thwi thang paikha, ruk manwi. Amoni se swkangni obo rikha, obo bo thwi thango haino hai. Amo khe chini aro swi bwrwi mang sing tong sio chwla, masa phano kwrwi ta. Hwnkhe amoni bagwi swi chwla chwng narwknai kaisa do, hwnkhe tei kisa sabjani bo twrang na phu, ang to nogo bo tongya ba. Sabno bo twrang wngnai hwnkhe mangnwi ba. Tei sabno hor kurbainai jotono chwla mang se sanlai hwnkhe. Aboni bagwi tei ha chwla le hor manglak sorry do. Mane nwng nahana muchungma se manwi glak tei bui swrang thango nwng. Surobi Debbarma office aswk din boro o kwmai tongwi kha bro. Bro kwmamani karon khe omo hai ani time ekdom kwrwi. Norok to baksa je ani continue vlog nai tongnai to saimano ang to tabuk higher education bagwi yango Udaipur o admission naphakha. Engineering diploma pori tongo, hwnkhe aro to norok to saimano engineering rok bomo hai bwswk jora tei hard time se maya tangwi hwnkha hwnkhe phung ai kha hwnkhe no study khaina nango, hwnkhe college thani, college paikhe tuition thani, tuition soi masa hor wng thango, hwnkhe ani time se maya, hwnkhe Sunday rogo phano vlog khaina time se maya, tangwi tuition rok tongo regular no chini ta weekly o ekdin phano miss kwrwi. Aboni bagwi time se maya vlog khainani, aboni bagwi eko kwmajak haino wng tongkha norok bai kisa chaljak hai norokno vlog rok rimya wngwi tongkha ta. Hai, hai, tamo Keken Debbarma da wngkha. Hai, it's net problem wng tongkha ani yango. O, aini omo kisa kisa problem no wngo horo asom asom. Ano hor di nini mwnai hwnwi uansugwi. Ang nogo se kwrwi nono bai khe honai. Swi rok mai chakha se bui twrang thangbai biyano. Ang nogo tong hwnkhe to hoi mankha mung. Karon tangwi hwnkha hwnkhe ang to tang bara tong phai belai yango Udaipur phasingo. Smita Debbarma selero. Nini dol kwrwi. Ao, ani ro tam hinai live o borok rok bo kom no phaio. Ang live rok bo khaijak balok hwnkhe ba. Khowai hai khe malai di da dara. Okay, okay, mwnai sure malainai. Tam malaiya tongnai ba gana gana ni ba. Jephuru ang Khowai rogo thangnani hingka hingke community post phano kharinai, aphuru malai ta jora tongkha hingke ba. Jephuru thana rok nangkhai ta. Tini ni pore hingke tei bo dino live rogo phaijakno sai phano maya. Tai biyang kwma bai khe chat khaidi, tai srapsa. Tai 7 minute tongnai ang live o, 7 minute ni pore hingka hingke tai to tongma glak, ani time rok kwrwi aswk aboni bagwi. Tei sap sap tamwi rok bai mai rok chabai khe sagadi. Kwchangwi phaikha he da, guys, ekdom takhari kutung rok nangsinai. Kwchangma jora hingka hingke ang ekdom chajak sugo, tangwi hingka hingke ang watwi jora sai. Kwchangma somoi joto sani favorite. Good night dara and bachwi. Okay, mwnai hor kaham nono bo. Tei sabo live o tongkho chat khaibai di. Kwchang kha, aw, yango kwchango jekhai. Tini tep kwchang kha miya rong sai. Mai chai tutu si chat khai tongo ang. Hambai, hambai, mai chai tutu phano chat khaimani bagwi, aswk jora ri tongmani bagwi ano logi ri sanja manai. Tamwi mai chakha sakhe sanja manai. Mangso rok bai da no. Hor kaham ako nono, hor kaham. Smita nwng bo biyang ni kaijak thang amo, Belonia da wngkha mo, na Sabrum da wngkha mo. Tai biyang kama bai khe chat khaibai de, guys. Tam lila rwng tongma kha. Norok chat khai khe ang norok bai kok sanai, norok chat khai ang sabai kok sanai. Wak, tok bukur, mosdeng, dalok dara pa, mui ekdom kothok bwla nini wak rok, tok bukur rok, tei mosdeng rok phungkhe, tei dalok rok phungkhe pa, mui kothok no nini mwnai sanja. Live o tei char jona tong sio. Tei sap sap tongkho chat khaibai de char jona. Agini hai aswk views rok bo phai wngwi thang paikha ani. Tangwi hinkhe continue tamhinai active kwrwini bagwi. Ekdom tamhinai ani channel onek down no kwlaijak tabuk. 1K rok kana onek tan tani nango. Hinkhe agini hai comment rok khainai kwrwi baikha. Agini je ani subscriber rok nas naibailiya ani video hai ma tongo. Aboni bai comment rok phano se khailiya baksa je agi regular nai tongnai rok. Dara agini hai khe teisa ride khai na muchungkha. Okay, khailainai jora tongkhe ba tam khaiya tongnai ba. Ang khe to tai amo hai ride ma khainai rok. Wansuk wansuk holiya. Time rok maliya hinkhe 3 bosor jora tei ang orono khachuk twi hai wng thang paisinai. Ar pore si. Tei sabo tongkho live o chat khaibai di. Bachwi no manwi live o tabuk bahai ma tong dara. Bwkha to tam hinai kaham no ma tongo, nijini hamjakma borok no manjak hinkhe ba. Tei tam hinai kaham no wngnai bile he diba. Nini bachwi no manwi ekdom bwkha tongthokjak no. TG Monster. Hello bro, hello bro. Sade TG Monster. Bahai kaham da tong? Tei sabo live o tong chat khai baidi. Khachuk Tiprasa, hi bro, hi bro, sade. Good evening nono. Ani live o phaimani bagwi hambai belai belai khe. Tai srapsa no ang live o tongnai. Chat rok khai baidi norok bai tai kisa ni pore hwnkha hwnkhe nchi tai mas malai glak kha. Hello bro, hello. Nwng bo tini khan live o phaikha hai da? Dara nwng le baby chwla de hamjak bwrwi? Amo time sanai chwla no bisa hamjago ang hwnkha hwnkhe. Khachuk Tiprasa tini si nini live o puila hambai belai belai khe ani live o phaimani bagwi Khachuk Tiprasa. Ang bo live rok khaimaya wngsukha onek din, prai 4 month rok wngwi thangkha nang live khaijakya. Amoni pore se tini 4 month to kaya na tobo, three half le kakhana live khaijakya je waisa khaima si. Omo hai khe norok bai jora kesep ni bisingo phano waisa waisa time rok mankha hwnkhe ang live khainai tabuk. Norok bai vlog rok continue rimaya phano live ni bisingtwi phano norok bai kok salai. Mane omo hai khe kwrwngwi tongnani bagwi. Like done dara, hambai Prohor Debbarma belai belai khe like rimani bagwi. Bachwi khe biyangsa nini bachwi, rokojak ukulok digi o. Nini bachwi rokojak phone nai tongo. Bachwino swng naigadi bo khe tam sajak. Mwnai sanja nini bachwi bo bwrwi se hamjak bo. Tiprasa Jili Vlogs, hi, oi dara, oi sadi mwnai, nini live o first time dara, hambai belai belai khe ani live o phaimani bagwi. Prohor Debbarma, belai belai kheno hambai ani live o phaimani bagwi ta. Nini para ni mung rok kisa sagra di dara, ani para hwnkha hwnkhe, Khowai Kolanpur ta. Nwng le biyang ni wngkha Prohor Debbarma sagra di. Ang khe Kakrabon ni si dara, Kakrabon. Ang biyang sing kamo yang Udaipur phasing de ang kamo amo Kakrabon. Prohor Debbarma. Mairok chakha de bro? Bro mairok chaya kho. Nwng le chakha de bro mairok? Dara Udaipur phasing no, ayang haino ma tongo. Yango tamo sing kamo, uskang Potisori tamo wngko mela rok wngma phasing digini bwlwi na amo. Ayang haino mai tong, ma tongo. Male ma thai ko ayango tobo saimano ta mane tamo hinai ayang digini dolok se pori phainai rok tongmala. Hinkhe borokno sama rok khwnao ta ayang digi amo mahai para rok amo jaga rok tongo hinai. Gama khe saima mani niji to sokya ko ayang waisa phano. Ehe chaya kho ang bo. Tamwi rok songlai kha bro Khachuk nongoro. Dara nwng bahai khe sinisa Potisori rok. Ang tabuk present o Udaipur o tongla mwnai Prohor. Hinkhe oro nong yang digi rokni kwbangma chini dolok tongo chwng bai pori phainai rok. Hinkhe borokno sama rok khwnao ta, hinkhe saimano ta. Hinkhe uskangni mela o bano phaidi hinkhe borok ang nogo phai paikha phuru aboni bagwi o mela o thanani tongmani sogiliya ta. Ayango tam tam para si. Aroni chini dolok tong bong para ni mung rok samani ang pogwi thang paikha ta. Dara nini YT dollar bwswk rok wngkha. Amo to sai manglak tangwi hwnkhe hwnkhe strike rok phano phainai. Wahan song tongo norokni aro khe ba mui kothok bwlasa Khachuk Tiprasa. Chini aro mui thokya se aluk bai tomato rok se. Ang thangjak dara Potisori Raj Mela o. Norok le gana se hinkhe bamo bai. Tongthokna jekhe aro borok rok jekhe bangna. Video rogo nukmani ekdom borok kwbang kwbang. Nukya wngwi no taklai thangnani ani tongmani no. Hwnkhe nogo urgent kam nangwi thangma paikha hwnkhe ba nugwi liya ta. Ang Udaipur college o no porio. Boro o Netaji dang kamo. Tam college o da aro de. Prohor Debbarma aro da pori nang aroni college o da. Borok mar kheno bango dara o o. Dara aro no o acha acha. Bo semester o pori nang aro. Nong college rogo ban dolok tongo kusu koyek jona bisi to bangya koyek jona sinimani borok tongo ta. Tei sab sabo live o tongkho chat khe bidi second semester o se dara ang. O o acha acha second o da. Khe nwng tamhinai sema rogo se admission wngjak na, hai da? Second semester o chwng khe. Good night bro, do exam gana ni pori gana do bai. Acha acha pori di, khajok Tiprasa kaham khe. Exam rok kaham khe rimana nangan hai da, preparation rok kaham khe khai nangan aboni bagwi. Pori di, time waste rok khayagwi. Au dara. Hwnkhe ani to time rok bo kwrwi kha norok bai tei bisi kok salainani. Hwnkhe norok bai dakti no malainai ang live rok twi phano. Hwnkhe vlog wngphra o kisa vlog o week o vlog tunani uansugwi tongo do. Content rok mankhai to tunai. Pohor Morasing para boro wngkha bro. Bro ani para wngkha hwnkhe Khowai, Khowai Kolanpur ta. Khuna ani exam tongo dara. Oh, acha, acha. Pori di kaham khe. Manai Prohor, kaham khe poriwi preparation rok kaham khe nai, exam rok kaham khe ridi. Jate mark rok kaham kaham manantwi. Khe norok bai tei bisi kok salai manglakha. Advance good night dara, acha. Manai Sanja good night. Advance nono bo. Jora rok mankha hwnkhe ang live rok khainai. Hwnkhe norok phailai di ta aphuru norok bai omo hai kheno kok rok sana muchungo belai kheno. Tei sabo live o tongkho. Hwnkhe norokno jotono good night do. Ang tei bisi tongwi manglakha tangwi hwnkhe ani bo tamhinai assignment rok, engineering drawing rok porijaknai rok kwbangma tongkho. Tang norok bai live paikhe hwnkhe se ani a samungo start khlainai. Pohor chini yango Raj Mela naiphaidi Potichori ani para. O aro bo swkang choli paikha namla. Ang o swkang thana hwnmani aro thangmaliya ta. Tabuk class 10 se pori tongo dara. Matric exam gana tongkha 9 tarikh ni simi. O acha acha. Kaham khe poriwi matric rok exam pass khlai di. Tabuk se tamhinai khachuk Tiprasa tabuk se nini future no, mane nini life no biyang phasingo twlangnai, engineering line de khlainai, na tam khlainai, oro se nokni lama. Amoni pore se part part khaisa thanai hai diba. Jodi nwng science porna hwnkhe science, engineering khe engineering, nini mark rok kwrwi hwnkhe nwng bai khe pori mani, amoni bagwi kaham khe poriwi exam ridi, amoni pore se nokni future biyango twlangnai twlangya tabuk se nokni choose khaijaknai jora, amoni pore lai thangwi hwnkha hwnkhe tei uansukmani se nwng wngwi manglak. Dara nwng le college paikha na? College to tamhinai, graduation to complete khlaikha. Tabuk tei kisa poriwi tongo engineering life o, arts ni already poriwi ang graduation complete khaijak, tabuk hwnkhe engineering life o habwi tongo ang. Double graduation khainani ani imang ta. Engineering kaisa, arts kaisa. Nwng kaijajak de pori tong. Good, kaham. Pohor Mora Singh. Wedding to wngwi paijak married no. Haphano pori tongkho tangwi hwnkha hwnkhe ani ekdom sok. Ang double degree khainani ani sok. Kaisa hwnkha hwnkhe arts to ani graduation complete wngjak degree. Hwnkhe tabuk tei kaisa engineering degree ang porna muchungo ta, duita. Ang pori glak khamo, tangwi hwnkha hwnkhe ang je ang to arts twi se graduation complete khai belangkha, amo bai ang ano kunu future nukjakliya. Amoni bagwi ang engineering o phai phaikha ta tabuk. Hwnkhe tabuk to diploma pori tongo, amoni pore ang degree khlainai ta, double degree porinai, amo hai ta. Engineering porinai ang, acha, acha. Pori di, pori di, engineering rok kaham se. Kaham khe pori di tabuk. Nokni mark rok kwbang wngkha hwnkhe se norok chance manani engineering o hai diba. Oi dara nini swi bwsa tongkho, ano masa rohordi. Swi bwsa to tongkho na, ang to nogo ya. Ang nono rohorna muchungma je hoi mangla tang ang no nogo ya khe ba. Buitrang thangbai khe le man glak ta. Mairok chaya kho kisa kisa chakha. Tei sabo sabo live o tongkho. Tei bisi tong manglak. Norok bai kok sakha hwnkhe nango, mane tamni live no mwthangna se muchung yang thango. O kaham khe nini live o tamo kuthugo kairwdi dara. Hambai mwnai. Nwng ano ashirbad rimani bagwi. Nini kokno kubui wngthu. Nwng chini para Potichori sinio de, ulo teibo Raj Mela wngkhe phaidi do. Emne do tam sinio hwn sanai sito siniya. Tobo omo ayang digi hinwi simi saimano do ani dolok. Tong bwla chwng pornai ayang digini. Khe aboni bagwi o Potichori biyang digi saimano tobo aro khe ang sogwi ya kho ta. So sogwi ya kho de siniya bai baksa ta. Ani life ang kaham naina muchungo engineering poriwi dara. Ang khe belai porina muchungo. Acha, nwng tak madhyamik paikha hwnkha khe no nwng diploma level o start khlai di, tarpore degree khlai di ta. Amo teha chao ta. Nwng science rok, 11, 12 rogo science rok, mane amo bo chao. Mane nwng 11, 12 poriyawi direct nwng diploma poribo, engineering life o degree khlai mani o ta. Omo hai. Dara tamo mui rok songkha, aluk bai tomato. Khali phaidi dara, Pondicherry o malainai tu. Okay, sure. Prohor next year to thangnai just kai phano. Taklai thana hin tongmani no dolok phaidi, phaidi hinsuka. Hwnkhe nogo urgent kam nangwi thangma paikha hwnkhe thangma liya ta. Saya, hi bai, hi bai Saya Jamatia vlog. First time live nini o, aw bai. Belai belai kheno hambai ani live o phaimani bagwi. Bai Saya kaham tong sagra di, horni mairok rw chakha. Udaipur gana plus Gorji ta chini yang hwnkhe contact khai man tamo manthu sinai. O, cha ang Gorji o khoroksa tongo, tamo hinai Marak, Marak ya bini Garo da tamo bini tai borok community ta bo. Aro chwng pornai tongo ah jagani ang Gorji digini ta. Line 10 13. Hambai bai Saya belai kheno kaham no, kaham no bai ang bo. Mairok chakha bai nwng le horni. Adha ghonta bahai kai paikhe norok bai kok samang sai phano marak liya ble. 5 minutes rok khaijima tong sio. Bai tata do, dara ang kisa porigana do, dara khwna malai phinai. Okay, mwnai Prohor pori di kaham khe. Nini exam rok gana jang khe ba kaham khe preparation nadi ta. SK Bro Official. Aha, Milton tamo mui songkasa. Aluk bai tomato sibile sinaro. Nong arle tam mui rok songkha. Je tabuk bo ani channel o subscribe khlaiwi live rok nai tongo, kisa subscribe khlai di. Live rok naibai khe hwnkhe tai kisa ni bagwi 3K kaya wngwi tongkha. Tini college thangya da? College thangkha ble, tini thang phaikha. College thangkha tini. Tini onek thana muchung yang tongmani no hwnkha hwnkhe, o class test rok nanani hinwi teacher rok sao hwnkhe ba thangkha ta tini. Ano bo sai, bai Saya Jamatia vlog, bono bo subscribe khai rwlai di kisa. Bono bo ano support khaimai khe khaipai di bono, best for sasi. Sasi tam saka buji maliya. Ang bo comedy no, ang bo comedy no chini, acha. Oh, mane bo college o pori bwswk semester o bai Saya ang to nono waisa saka. Nwng pok thangjak kana. Ang hwnkha hwnkhe yango, Gomoti District Polytechnic, GDP. Aro pori tongo tei ang first semester o no. Second semester o admission wngjak, sorry, third semester o admission wngjakna hwnmani, taklai ani ITI o exam late wngmani bagwi lateral entry tei ang admission nai manliya aboni bagwi, first semester ni simi no ma chengkha. Muitu mankha. Oho. Nono waisa ang nini vlog o saka. Tak se muitu mano si bai. Tangwi mai chakha bai nwng. Bai Saya manwi khe mar khe. Chicken bai, oh, mui kaham no bwla bai. Hwnkhe norok bai tei bisi live o tong manglakha ang. Ako hambai bro, khwna exam tongo do, bye, good night. Good night, ang bo live off khaisinai, ani bo time kwrwi kha. Nini khe, chini oro hwnkha hwnkhe tomato bai alu songo bai. Ani bo time kwrwi kha. Hwnkhe norok bai next time o daktino malainai. Hwnkhe nong bagwi bo content amphra tuna hinwi uansugwi tongo ang vlog kwtal. Hwnkhe norok naisingdi, hwnkhe norok o kwtal vlog no kisa support rok khailai di ta. Share rok khailai di, kisa views rok down wng tongkha ani, continue active tongmani ni bagwi ta. Hwnkhe joto ani subscriber rokno hor kaham, hwnkhe norok jotono kaham tongdi. Aswkno do, norok bai next time o daktino malainai.